Isa. Ni bula vinaka, mucocolo vina, na veiwekani ena yasayasa vaka-Ra, vakabula sara tiko yani vei ira kece na wekada mai na yasana o Nadroga, eda kei na vosa, eda veivosaki tiko kina ena vula sa oti, na vula i Nuqalevu. Qo sa da yacova mai qo na vula i Sevu, eda sa na gade sara ena ulu ni vanua se na yanuyanu levu o Viti Levu, sa da na gole tiko yani ena yasana vakaturaga o Ba. Ia, vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni na nomuni sema tiko mai, keitou vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu ena nomuni sema tiko mai, vuqa vei kemuni o ni wasea tiko mai e vuqa na veitukutuku eso me baleta na nomuni koro, na nomuni tikina, na nomuni yavusa, keirau marautaka vakalevu. Vinaka tu na veiwasei kei na veilomani. Ena yakavi tale ga nikua, ena oti na neirau veitalanoa qo ena 6 na kaloko mai Viti, eda na cegu vakalailai ni oti na neirau itavi qo, ena qai gole mai na noda vulagi o Tako, o Ratu Volo Qereti. Na turaga daunivosa, vuniwai ni vosa. E dua na ka na nona marautaka lomasoli o koya me na gole mai ena veitalanoa nikua, e? Vinaka vakalevu vei kemuni kece na sema tiko mai. Vinaka vakalevu. Vakacava Lavo? Io. Rairai vinaka nomu sote? O io, nikua sa qai mada me rarama mada keda rairai. Sa daru rairai buto. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi ni Siga Tabu nikua mai Viti, Vakarauwai tiko i ke. Bula vinaka Doctor T. Isa. Nomu cavuti Doctor Volo Qereti, au vakasamataka sara ni turaga qo e levu vaka era taroga tiko mai cava, e rawa ni dua me sosomitaki koya, e cava sa lako tiko ga mai kina o koya. Dua na taro vinaka ya. Dodonu meda vakasamataki keda tale ga ena mataqali taro vaya ni kevaka sa rawa vua dua na wekada e lako sara mai Ailadi, e mai cakava nona vuli Hawaii, nona koro ni vuku me vosataka e 300 na vosa, sega ni dua na ka e dredre. Io. Kevaka e rawata Vola, dina, e rawata tale ga o keda. Dina sara. Kena ibalebale ka bibi kina ivatavata qo ni vosataki tiko na noda vosa ni sucu. Na vosa vakaviti ko marautaka kina, Doctor T, na nona vakaio tiko Vola, nona yalo vakaturaga. Dina. Nona yalo rawarawa ni professor levu tiko o koya. E levu keda da tauri koya tu ga ni vosa tu ga vakaviti. Ia na nona itutu na University ni Ceva, e liutaka sara tiko ga o koya na language department. Dina sara. Ena tabana ni vosa kei na itovo vakaviti. Dina sara. Koya, koya, au dua na ka na noqu qoroya tiko na nona vinakata o koya me mai vakaitavi ena vatavata qo. Ena loma ni yabaki taucoko qo, kevaka lai yaco yani na yabaki mai qo. Io. Me mai veivuke tiko ena tabana ni kena veitalanoataki na noda vosa vakaviti. Io, ni veitalanoataki tiko Paula, me da dewadewa mada na ituvatuva sa biu tu. Donu. Me baleta na yabaki qo kei na nona curuma Vola. Se cava nomuni rai? Se bera mada ya, e dua sa kerekere tiko mai qo, sa kerea tiko mai na nomuni sote. O, donu, vinaka vakalevu, o na solia yani, na luva yani. Ni oti qo na sote qo, io. Qo na sote ni Hawaii. Na yatu Hawaii, na vanua rairai vinaka. Io. Na vanua eda dau domona tu na veiyasai vuravura. Me da lako mai na vanua qo, kaya vei Doctor T, so au tutu ga mai na koro. Io. Au vuli ga mai na Mosi Primary School. Io. Au mai vuli na Mosi Secondary School. Io. Au bau vosota toka na vuli, au sa mai yaco toka na lako na University ni Ceva. Au lai vuli kina, keitou, au lai cakacaka, keirau sota vata kei Doctor T. Na noda sasaga gona. Sa rawa ni me tokara toka na sota qo na yatu Hawaii. Se vacava Doctor T? Vaka vei Rama Seva lailai, e? Master Le, se vacava Pau Volavola? Io, io. Vaka Rama Se, e? Dina sara. Tamai Yatu tale ga varogo tiko mai, io. Malo bula, tina Yatu, mai Igiladi. Ka vinaka na vosota, kila so ra dau kaya, o na koronivuli levu ga me da lako kina, me da lai rawata kina na vuli. Sega vakadua. Io. E sega ni koya. Ke sa rawata o Namosi? Ke sa rawata o Namosi, sa rawata e dua na gone mai Kadavu me vuli mai Vunisea Secondary School. E? Se dua na gone Cicia, Cicia High School. E rawata ya. E sega ni koya na koronivuli eda lako kina. Tiko ga vei keda na kena ki. Kena ya. Kevaka o sa biuta na sarisarimu qo na ligamu, o sa kaya e loma, au vinakata mo yacova, mo kabata mo lai yacova na ulunivanua cecere e Mauna Kea qo tiko e Hawaii, o na yacova. O rawa ni dua na ka dredre. Io, se o Tomanivi. Tomanivi, se o Voma. Se o Voma. Se o Ulunabukelevu. Se o Nadrau Plateau, rawa. Io. Na ka kece tiko ga vei keda na kena ki. Sega ni kena ibalebale ni ra vuli vinaka ratou, noqu tubutubu sega ni rau vuli vinaka. Rau rogoca ga na ivakasala, vakasalataki koya so na turaga vinaka, ka koya, qaravi iratou na luvemudou me ratou vuli vinaka. Ia ni sa tadola na katuba ni vuli, ko tale da vakawelewele, Doctor T. Ciciva sara ga, tekia nomu sausau, toso. Toso. Vinaka vakalevu. Ia na italanoa lekaleka baleti na turaga qo o Paula. Au dua na ka noqu marautaka, Doctor T. Ni vinakata me lako mai o koya me mai vulagi na vatavata qo. Na nona cici tiko na nona veitalanoa qo na yasana vakaturaga o Ba. Na vula mai qo, dua na cici yani ena yasana o Ra. Yasana o Naitasiri. Ena mai vulagi tiko o koya. Mada ga na yasana o Ba, vinakata o koya me lako mai vakarua. Vakarua. Macawa qo na vosa ni Ba i Viti Levu, macawa mai qo me qai dewa yani na Yasawa. Se cava na nomuni vakasama ena mataqali rai sa vata ya? Donu sara ga, au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena vuku ni veitalanoataki tiko me baleta na vosa, e? So beka vei kemuni na sega beka ni kila ni keirau a dau cakacaka vata tu kei Paula Qereti ena 20 vakacaca na yabaki sa oti, noqu a tiko voli mai Viti. Keitou dau kacikacivaki tiko ena dua na porokaramu na yacana na Talanoa. Keirau a dau cakacaka vata voli o yau, o Eminesi Gonovou, turaga ni Vanuavatu, noqu turaga naita mai na yasana o Tailevu, o Seru Waqanikalou. Sa qai tiko Ratu Paula Qereti, keitou cakacaka vata tale tiko ga kei naita Ratu Inoke Bainimarama, vaka tale ga kina o Peni Tawake, cauravou ni Kadavu. Vica tale na marama keitou cakacaka vata tale tiko ga ena kena cokonaki vakavinaka na neitou porokaramu, e. Ia, dua na ka na nona dau taleitaka o Paula ni rau dau cakacaka vata, ni au dau levu noqu taro, levu na noqu dau vinakata meu kila vakatitobu, e, na veika me baleta na noda vosa. Ia qo, vaka na ka keirau tukuna tiko na macawa sa oti, keirau sa wele tiko, sa kerekere mai o Tako. Tako Paula, sa kaya mai o koya, "Bulou, o yau dodonu meu vosa na Siga Tabu qo?" Au sa kaya vua, "Tako, wawa." E? Au sa na cavuta na vosa vakaDavu ya. Hold your horse. Sa dina, ia. Hold your horse. Hold your goat. Oi, oi, okay. Cegu mada na me, vesu tu vakawawa. Vakawawa. Nomu liga, nomu laga, Doctor Paula, wawa mada. Wawa mada. Right. Qo sa voli mai dua na nona sote vou. Ia. Ena yakavi vinaka nikua na 6 na kaloko na gauna mai Viti, sa na ruku mai o Tako Paula. Au taleitaka, Doctor T, na nomu cavuta qori o Tako Paula. Baleta na levu na wekada sa ra soli ira mai me ra mai vakatarogi na vatavata qo. Ena nodra vinakata sara ga me ra talanoataka nodra bula, na veika era sotavi ira. Dina. Au na kaya, e veivakauqeti na vatavata qo, sega ni vaqara kina dua na tamata sa rogo rawa tu. Isa. Se dua sa rawati koya tu. Donu. E, Doctor T. Donu. Vaka mada ga au taleitaka ni da kauti keda sobu me da wasea na veika eda mai vulica. Ena vakatarai ira tale ga na wekada ena ivatavata ya. Dina. Baleta keitou sa sota tiko ga na ivete i cake. O cei me qai raici ira na wekada era tiko? Isa, amen. Io. Dina. Ena ka au taleitaka, Doctor T, na ivatavata qo. Na veitalanoa vata kei na dau ni boroboro na wekada tu ya mai na Draubuta. Io. Mai na vosa na macawa qo vata kei Aliki Bia. Io. Io, ni se bera ni toso qori, au via kaya mada ga, Doctor T, na ituvatuva sa tuva rawa tu. Donu. Ena yabaki qo iko sa biuta cake tiko na nomu vatavata. Io. Ena talanoa vei Doctor T na veiyasana me sa ra tarai tiko yani. Me vaka ni sa oti na vula i Nuqalevu, na nodra ga kena vosa, na vula i Sevu, na yasana vakaturaga qo Ba. Ni sa oti o Ba, cava sara na yaco, Doctor T? Io, sa na qai yaco yani na vula i Kelikeli. Vinaka. Ena yasana o Ra. Vinaka, oti ya. Io. Sa qai gole na vula i Nasau. Vinaka. Na yasana vakaturaga o Naitasiri. Sa qai vula o Doi. Donu. Vula o Doi, o Tailevu vata kei Rotuma. Dua taroga tiko mai. Io. E rau vei lai sema vakacava tu o Tailevu vata kei Rotuma? Au sa qai, au vakamacalataka vua na wekada, au kaya vei koya, baleta na vula i Doi e lima tiko na mua ni macawa, lima na Siga Tabu. O koya na matai ni Siga Tabu me veitalanoataki kina na vanua vakaciriloloma bulabula, na nodra yanuyanu na turaga kei na marama totoka ni wekada mai Rotuma. Isa. Na vua ni va na macawa ni vula i Doi, sa qai soli na va na Siga Tabu ya ena yasana vakaturaga o Tailevu, na yasana kilai levu na noda vanua. Meda veilomani tiko. Meda veilomani. Da nanumi ira tiko na yanuyanu lalai. Sa dina. Vuqa vei ira na Rotuma ra sa mai vakarogoi Viti tu ena veiyasai vuravura, e? Io. Da nanumi ira tiko. So beka vei keda qo eda sema tiko vakadra e Rotuma. So tale ga eda tauri e Rotuma. Io, sa oti na vula i Doi, oti ya na vula e tarava. Io, gole ni vula i Doi, sa qai gole na vula i Cukicuki. Vula i Cukicuki. Awa, vula i Werewere. O vula i Werewere. Io. Lomaiviti. Lomaiviti. Sa liu o Lomaiviti, ratou na wekada tu mataqali. O ratou na wekada tu mai Vanua Levu, ratou sa na tiko e muri. Io, Vanua Levu dau wawa tu mada. Isa, e? Sa qai dua na ka. Baleta e a kerekere tiko mai dua na wekada ya. Me tukuna o koya vakacava me cegu tu mada ga o Lomaiviti, io, me liu mada o Vanua Levu. Io. Au sa qai kaya vei Doctor T baleta na vula ya ena veimama sara ga ni noda yabaki. Baleta na yasana vakaturaga vei iratou na wekada tu mai Lomaiviti. Io. O ratou na seda kei Viti. Isa. Vata kei na vakanananu, Doctor T. Donu. Koya ka me ratou biu kina o ratou na veimama ni noda yabaki qo. Donu vinaka sara. Io. Sa qai oti o ratou Lomaiviti, sa qai toso yani. Ena vula o Vula Werewere, Vula Werewere. Vula i Cukicuki, io, na vula o na yasana o Rewa. Right. Io. Ke sa qai gole yani na vula i Kawakawa. Io. O Kadavu. Io. Ia, o Kadavu sa na qai rau curu tale ga mai Lobeka ya, o Rabi vata kei Kio. Qo na nona lewa o Tui Gasaudrau. O sega ni noqu lewa, ya na neitou veitalanoa vakavuvale ena vuku ni tuvatuva qo, meda nanuma tiko na veiwekani. Ni vakarorogo tiko mai nikua, Doctor T e matanataka tiko ni da raica tiko. Ia na veika kecekece vakatuilawataki tiko kina, keitou na le tolu mai Namuci qo, au vata kei rau na luvequ. Keirau dreta tiko na wa ni yavana. Tukuna vei koya, caka qo, caka ya, kua qo, kua ya. Ia, e vinaka ni da caka vakatimi, se cava? Donu, donu, donu. Doctor T vakavuvale. Io. E malemaleka dua tani meda saumi, meda cakava na ka qo. Orait. Noda taleitaka, e? Cakacaka sara ga ni loloma. Tukuni na vosa vakanabukebuke, koca na vatu, na pasioni. Donu sara ga. Ia, nida taleitaka meda vakayaca. Kua ga ni paisoni. O, kua. Ia, pasioni. Pasioni. Donu, donu. Na passion. Ia. Right. Okay. Sa qai oti ya, Doctor T. Ia. E rau sema kina o Rabi vata kei Kio, baleta ni e viavia balavu tale toka ga na vula ya. Lima toka na macawa, lima toka na macawa. Lima na Vakarauwai. Io, io, kevaka e sega, sa rawa ni dua na vakanananu tale tiko ga, baleta ni o Cakaudrove e tiko mai ena vica na yabaki ra na vula i Balolo levu. Io. E nanuma me sa na toki sobu kina na o rau na veiwekani ko Rabi vata kei koya. Io, me kua ni rau guileca. Donu. Baleta o Kadavu, au sega ni kaya tiko ni karua ni noqu koro. Au taleitaka me levu na ka e talanoataki baleta iratou. Vinaka mo dina. Au kaya dina qo baleta na manuduitaki e dui turaga ena veiyasana vanua vakaturaga. O Nacolasi, e? Io, vei iratou na Vunisalevu. Donu. Ni sa dua ga na nodratou vula na vula ya. O, io, a levu sara ga nomu tiki. Vakadua, au vinakata mo maka vinaka tiko, baleta Masta Levu vakarorogo tiko mai kei, ni sa lewe i Japani tiko, de tarovi au mo kakua ni lako. Mo lako i Vunisea, mo lai kele kina, io. Oti ya sa qai toso na vula i Vakada. Vula i Vakada. Ia, vula i Vakada o Serua Namosi. Dua na ka noqu rarawataka qo ni rau mai caka vata na yasana qo. Baleta ni rau vuvale vata ga. Io, rau vuvale vaqo, kevaka sa dua na yasana me dua nodra vula. Serua Namosi me ra sa qai caka vata, io, kei sa na donu. Baleta ni rau dua vata ga. Donu, io. Io, io, veiwekani tiko, io, dua na ka na iyau bula e tiko vua na yasana rogo. Tamani. Namosi vata kei Serua. Totoka. Io. Oti ya, sa qai lako na vula i Balolo lailai. Vula i Balolo lailai. Tou sa na qai gole yani Vanua Levu, e? Vinaka. Vei ratou na taro tiko mai, sa ratou taro tiko mai na wekada mai Bua. Doctor T, o keitou mai Bua. O dou wawa, tou na yaco yani Bua. E, sa qai nomudou na vula i Balolo lailai, o Bua vata kei Macuata. Right. Na vula o Noveba, vula o Balolo Levu. Balolo Levu, ni vosota. Io. Balolo Levu, na yasana o Cakaudrove. Sa qai rau sema kina kei Rabi kei Kio. Io, sa na qai toki sobu o Rabi vata kei Kio, mo dou mai vuvale vata, io, ni dou a vuvale vata ga. Io. Sa qai otioti duadua, vula i Nuqa lailai. Ena vula i Nuqa lailai, na yasana vakaturaga o Lau. Sa dina. Baleta ni tou a sa tekivu mai kina, tou na qai lai vakatinitina tale ga kina, e? Sa dina. Io, Lavo a biuti iratou i Lau na 2022. Io. Au sa qai tukuna vua Lavo. Io. Ke o biuti iratou na yasana o Lau na 2022. Sa na so na daru meca sara na curu mai. Io, malo, e? Malo. Au kere ni vosoti Doctor T, baleta na yabaki sa oti sa bau taratara sui vinaka. Io. Na kena vakadikevi vakamatailalai. Totoka. O, na loma ni via dua veimama na vula ya. O sa bau taleitaka dina na soko. Kila tale kina eso na yanuyanu, e? Io. Levu ra sega tu ni dau kila i Vatoa, dina sara. O Komo, io, o Vanuavatu, dina sara ga. O Gea. Io. Levu na yanuyanu vata sega tu ni da dau kila. Dina sara. Ia qo sa da qai mai veitalanoa qo. Io. Sa qai totoka, e? Dina. Titobu da raica so na manumanu vuka e kune ga mai o Gea. So na mataqali ika e kune ga mai na so na veiyanuyanu ya. Raica? E rawa wale ga ni da kila ni levu tiko na noda vuli. Io, sa na sota mada ga mai ya, me mai cava vinaka na 12 na vula. Io. Mai na vula i Nuqa Levu, me lai cava na vula i Nuqa Lailai. Donu vinaka. Io. Vinaka Lavo. Sa ratou biu kece vakadua, dua na wekada ka tiko qo Lomaiviti, kevaka ratou veisau. Vata kei ratou na wekada tu mai Vanua Levu. Dou qai lai veivalani saututu. Io, dou qai lai uvuca tiko mai na sici ni veitiki mai saututu. Sa lewa mada ga ni ke me liu mada ga o ratou noqu mataqali. Isa, mai Lomaiviti. Vata ratou sa oca na wawa. Dina sara. Ratou sa oca na wawa. Ratou sa kaya tiko mai na wekaqu mai Gau. Vakabula tiko vei Tevita Moce. Turaga ni Nukuloa mai Gau, e? Kaya tiko mai o koya na gauna cava qai caka neitou tukuni mai Gau. Io. Au kaya sara vua, i naita. Io. Kemudou qai dua, nomudou tukuni mai Gau. Io. Ena taura taucoko dua na yabaki taucoko. Sa dina. Mai na vula i Nuqa Lailai ki na vula i Nuqa Levu. Se Nuqa Levu ki na Nuqa Lailai. Sa dina. E, baleta ni levu tiko na tale magimagi. Io. Io, na curu tale ga i loma, levu tale ga na ucu mai duru. Sa dina. Io, baleta ni ratou mai lai Gau, e? Io, baleta ni oti na vula ya, veitalanoataki o ratou na wekada tu mai Rewa. Io. Wili kina o Beqa, e? Donu. Io, Moro. Isa. Io. Au kere veivosoti. Donu, sega na veitalanoa vinaka. Ko na tuvatuva ni yabaki qo. Ni yasana mai Rewa o Beqa ni tiko kina ya na vilavila i Rewa. Na veitalanoa kece vaya e kilai tu na vuravura. Kena ibalebale sa da na nanamaki. Dua na ka nanamaki tiko e levu na wekada, Doctor T. Dina sara. Taleitaka tiko na kena sa biu na ituvatuva qo. Me rawa ni da veitalanoa kina na loma ni yabaki qo. Totoka. Io. Vuli qo sega ni saumi. Eda veiwasei kina na veika e cauraki tiko mai ena vuku ni tabana ni vakadidike. Dina. Ena me baleta na qele, dina sara, na noda iyaubula, na vakadidike ni kelikeli ni veika makawa, io, na veika e kilai tani kina na dui yasana ena gauna qo. Io. Sega tale ga ni guileca kina na curu tiko mai o Tako Voula, io, ena veivula me mai vakamacalataka na nomuni laqua, io, se na nomuni tata, se na nomuni dali, se na noda dui vosa sara ga ni sucu. Totoka vakaoti. Au taleitaka, Doctor T, baleta na ivatavata qo. Na tiko ga na veidokai, e tiko ga na noda veirokovi. Isa. Ia na kena maroroi me taqomaki na noda vosa vakaitaukei, na vosa ni sucu. Ia, au taleitaka tale ga na vatavata qo, sega wale ga ni veitalanoataki kina na veika makawa. Na veika eda dau kila eratou qarava tu na tabana ni veitarogi vanua. Ia. Native Land Commission. Dua na ka au raica tiko ni sa na veisau na ivukivuki ni vakekeli na vatavata qo, na noda dikevi sara ga keda mada ga, dua mada ga na levu ni yaubula e tu ena noda vanua. Era lako mai na wekada na veiyasai vuravura. Era vakailavotaki mera mai vola na kena ripote, era mai kelia na kena vakadinadina. Macawa sa oti mada ga na veitalanoataki ni yaubula ena yasana vakaturaga o Ba. Na mai Vatukoula, e vaka tale ga ya. Tuvatu. Tuvatu. E Koreanitu. Koreanitu. Mada ga dua na ka noqu qoroqoro tiko, vakasamataka tiko na levu na ka qo ena ivatavata qo, baleta ni volai tu na vosa vakaperitania. Volai tu na vosa vakaperitania. Ia, ia. Ko mada ga na qio, na koya tiko mai na gusu ni wai, na uciwai na Ba. Dina sara. Io, ra mai vakasucu kina na qio. Au taleitaka kina, Doctor T, au vakavinavinaka ena gusudra na wekada mai Viti, na veidelaniyavu kei na veiyasai vuravura. Ena ivatavata qo ni veitalanoataki sara ga ena noda vosa. Io, donu sara ga, Lavo. Vinaka. Io, keirau veivosaki tiko ga yani ni so na ka keirau sega ni kila kece. Io. So na ka keirau kila, so na ka keirau sega ni kila. E vaka tiko ga eda, vaka da talanoataka tiko mai vaka ga na cula lacadrau, e. Keirau na kauta yani e dua na tikina ni kauta mai na yadudua mai, da qai mai culacula vata, qai mai dua tu na lacadrau rairai vinaka. Vinaka, Doctor T, da na lesu mada ga na ka e a veitalanoataki na macawa qo, macawa osooso. Dodonu me dua na wekada me a mai talanoa vei keda na noa, qai osooso o koya, sa na biu tiko me qai mai talanoa o koya na macawa mai qo. Me mai vakatarogi. E macawa qo e rua na wekada. Me vaka ni raica tiko mai na vatavata qo, e rau mai talanoataka tiko na taledi se na veika eda sega tu ni kila me baleti rau. Dua na wekada qo, o na wekada o Lavo mai Draubuta, mai Navosa. O Aprosa Dromalu. Aprosa Dromalu, vata kei na kena vakarau buka wale ga ni macawa qo, e mai talanoa tiko vei keda o Aliki Bia, e? Io. Se cava na nomu raica, Doctor T, na veitalanoa e rawa vei rau na wekada qo? Totoka, au taleitaka na ka baleti rau ni tiko na nodrau dui taledi, e? Rau vakamacalataka yani, tukuna o Aliki ni koya e vuli sara me yacova na fomu vitu, qai mai sotava na veimurimuri, mani le 10 sara tu kina o koya na vaqiqibara ena loma ni koro turaga o Suva. Kena veibasai, o tau Aprosa Dromalu, o koya yaco ga na kalasi walu. Ia e tiko vei koya na gu ni nona vinakata o koya me dau droini. Sa tiko vei koya na taledi ni dau droini, e? Ia da qai raica na nodrau sasaga, e tiko naita Aliki na gusu ni vakamacala vata kei na nona dau vosa vakaviti, e laki yaco sara kina me dau ni kacikacivaki me 10 na yabaki. Me yacova tiko na gauna nikua ni sa na vakarau gole yani o koya e kai vanua tani me laki tomana kina na nona vuli. Ia na ka keirau qai vaqaqataka kei Doctor T nikua ni sa biubiu o Aliki Bia ena FBC TV, me sa cegu na nona cakacaka, keirau vakataroga sara vua na macawa oqo, na cava sa yaco vei kemuni, na vanua cava ni sa gole kina. Sa qai vakadeitaka mai o koya ni sa soli vei koya e dua na scholarship me lai vuli ena dua na college mai Niusiladi, Saint John's College. Me vuli kina, au vakabauta ni lai vuli talatala beka kina. Ia. Me lai vica, rua beka se tolu na yabaki. Io, da qai raica gona ya na levu ni ka era ni tatadolodolo mai, sega ni kena ibalebale ni o yaco wale ga na fomu ono se fomu vitu. E, mo sa cava kina, se cava Doctor T? Dina sara ga. Io. E so na gauna eda na sotava na dredre, me vakataka tukuna o Aliki, e lai yaco o koya me laki cakacaka ina National Archives, mani sega ni vakaotia, veimurimuri, mani le 10 tu kina na qiqibara, dua na yabaki taucoko. Me yacova ni sa qai nanuma o koya me sa veisautaka ga na nona rai me vukea na watina ni sa vakaluveni tiko, me nanumi rau tale ga na nona qase. Ia, na nodrau ogaoga tu na qaravi iratou kece na veitacini, e? Totoka dina. Dua na ka tale ga e tarai au, au Doctor T na veitalanoa kei Aliki, Aliki na ni cavuta tiko mai o koya na nona itubutubu turaga, turaga ni Solomoni. Qai dua na ka ya ni e sega ni rere koya se sega ni madua. Ni levu na gauna vei keda na iTaukei mai Viti sa da vaka beka me ka ni lasa tu vei keda. O turaga qori turaga ni Solomoni. Se turaga qori turaga ni Vanuatu. O ka qori o koya turaga ni Idia. E vaka tu ya na noda dau itovo ni veitalanoa, e. Ia eda sega ni dau vakasamataka o ira na wekada qo na ka e dau tarai ira tu. Ena vuku ni beka ni ka ni bula e vaka meda, me cava, me ra biliraki beka. Se cava na ka o ni rawa ni vakamacalataka kina? Ia, dina sara ga Lavo, so na gone vaka era dau beci beka, e? Era sega soti ni dau cavuti me ena kena yasana vinaka. Ia kevaka da raica na veika baleti ira na wekada qo, wekada mai Solomoni, mai Vanuatu, so tale ga na wekada mai New Caledonia, o ira na taukei ni vanua na Kanak. Dua na ka na nodra mai buno, era oca ena nodra mai cakacakataka me vaka tu qo Viti na gauna nikua. Na tara ni gaunisala, na tara ni wavu, na kena laki tei na vauvau, na veika kece vaya me baleta mada ga na tei dovu. Ena veiyasai Viti era kau kina o ira na wekada qo. E dina ni ra kau mai ena veika e tuvanaka na matanitu vakoloni, e, mai Igiladi. Ia e vuqa vei ira era sa mai vakawati, sa ra mai vakawa, tabu saka yani e Viti. Vuqa tale ga vei ira sa mai vakarogo e Viti tu, me vakataka mada ga qo o Aliki Bia. Era vakarogorogo e Viti tu qo ena nona dau vosa ena rara se buturara ni kacikacivaki ena retio, kei na retio yaloyalo. Tiko tale ga na turaga dau qito o Jeremiah Tuwai. Jeremiah Tuwai. Na kavetani ni timi ni Viti. Timi ni Viti. Ena vuravura taucoko e soli vei koya na icocovi cecere. Soli vei koya na icocovi cecere. Ia sucu ga mai o koya, se susu ga mai o koya i Newtown. Na nodra itikotiko na wekada na Solomoni. Dina sara ga toka, kila, o vakasamataka tiko vakabibi na nona veitalanoa o koya. Ni sa oti na veitalanoa ya, baleta au a raica na nona post ena vatavata ni volamata. Au a qai volavola vua. Au a qai kerei kemuni, rawa ni veitalanoa kei Doctor T, wele tiko Doctor T. Keirau sa veitalanoa, tukuna sara o koya, io, au sa na lako yani. Au sa qai vakayaloqaqa tiko, kaya vei koya, kakua ni o ni maduataka ni tukuna ni turaga ni Solomoni. Ko ni suka e muri, kakua ni rere. E? Baleta o keda tautauvata kece ga. Na ka ga e vakaduiduitaki keda, e so era ciqoma nodra taledi, Doctor T. Era vakayacora na kena isausau itaucoko e cecere era yacova. Dina. Era vakarogoi keda. Dina sara. Ni lai qito tu o Jeremaia tu, o koya tukuna ga o koya ni cava. Gone ni Viti. Sega ni kaya o koya ni gone Solomoni, ko kaya o koya e gone ni Viti. Io. Au matataki Viti, na mai sucu i Viti. E susu i Viti. Dina sara ga. Ka dina taucoko. Vei tale ga na dua na turaga qo, Aduru Kuva. Aduru Kuva, manidia levu tale tu ga o koya ni Fiji Sugar Corporation, e? Turaga qo, Charlie Mareau, turaga dau lagasere. Dina sara. Sa qai mai lai vakacegu tiko beka ga na vula sa oti, e? Io. Isa. Rogorogo vinaka na nona sere. Dua tale ga na sere dau lagata tiko o koya na Melanesia. Dina sara. Na da raica na nona cibitaka tu na vanua vaka Melanesia, Papua New Guinea, o Solomoni, Vanuatu, o New Caledonia, wili tale ga kina o Viti. Eda dau duatani ena wasa Pasifika. Dina sara. Na levu ni ka e tu vei keda, na iyaubula, kei na veika e kilai tani kina ena vuku ni ka eda cakava. Levu ga na gauna tale ga, Doctor T, da dau semata na noda veiwekani, eda sega, semata tiko ga ni cabecabe na siga. Dua. Na vanua vaka Polynesia, Micronesia, e. E sega ni da dau semata tiko keda na ra ni noda vanua. Dina. Io. Na ka ya ni caka tiko na teveli vatavata ko, Doctor T, na noqu vakamamasu sara ga vei kemuni. Na ka ya meda toso tale ga na noda semati keda ena ra ni noda vanua. Dina. Vanuatu, io, New Caledonia, io, Solomone, lako sara i Papua New Guinea, toso sara ni Taiwan. Io. Da raica tale ga na veika au vakamacalataka tiko qori, Lavo, e? E vakamacalataka tale tiko ga o Vuniwaivaula Qereti. Na noda veiwekani vakavosa. E sema tale ga ki na veivanua kece qo. Vanua kece a sa cavuta o Lavo, e? Solomoni, o Vanuatu, tu kina na noda isema. Ia sa sema makawa sara, sa vuqa vei keda vaka sa da guilecava ni sa vica sagavulu na itabatamata, e? Io. Tabasaka yani sa balavu. Ia na noda veiwekani Toga i Samoa, qai wale tiko ga qo, ko na vica ga na drau na yabaki sa oti. Koya ko e levu kina vei keda da dau nanumi Toga kei Samoa, e baleta ni lekaleka wale ga na gone ni noda isema. Sa da nanuma tiko. Se da nanuma tiko, eratou na tukadatou beka vakarua se vakatolu, vakava. Right. Era na talanoataka tiko mai, kedatou tou gole mai Toga, kedatou tou gole mai Samoa. Me yacova tiko tou kila vinaka tiko. Ia na isema i na dromudromu ni siga, sa makawa. Udolu na yabaki sa oti, sa guileca, e? Dina sara. Ia. Dua na ka tale ga vakadinadinataka, Doctor Tia, ni levu na wekada mai Vanuatu, mai Solomone, ena ra ga ni noda vanua era vakakorokoro kina vakalevu. Baleta yani ra voleka ga na vanua era cabe mai kina. Era lako mai na nodra drua, na nodra waqa lelevu. Na vanua era voleka, era sega ni levu vei ira tiko na tokalau. Se mada ka beka ni cabecabe ni siga, e? Io. Io, vinaka vakalevu Yanu Tukaibedi, e? Io, George Koi, o ratou na vuvale na Koi, ratou dau kilai levu. Dina sara. George Koi a kavetani, io, ni timi ni soka. Vinaka. Ni noda vanua. Kevaka o ni kila tale so tale na yaca, e rawa ni o ni vola mai vei ira na wekada na Solomoni kei na Vanuatu, koya sa ra vakarogoi Viti tu. Ena nodra sa mai sucu, sa ra mai susu tu ena noda vanua e Viti. Kena tiki ni gauna oqo meda vakavinavinaka ki vei ira. Io. Vinaka vakalevu, Doctor T. O ratou na tabana ni wekada tou na Tavioka. Tavioka Growers Association. Au marautaka ni keirau sa veitaratara tiko, Doctor T, vata kei na nodratou vunivola. Donu. Ni soqosoqo na wekada o Samisoni Pareti. Au sa kerei koya vata kei na president o mataqali, o Josai Rayawa. Io. Kevaka sa rawa ni tuvana mai vei iratou na ivakalesilesi e 14, io, me sa veitalanoa vata kei iratou ena loma ni veivakarawabuka kece. O, totoka. Me tekivu na vakarawabuka mai oqo. Au vakavinavinaka vei weka Sami Pareti, ke o ni vakarorogo tiko mai. Sa solia mai o koya na nona email, vata kei na nodratou ituvatuva kece, vata kei na nodratou biodata lailai. Donu. Ni veika eratou sa cakava. Me tekivu ena vakarawabuka ni macawa mai oqo, sa ratou na mai vulagi vakayadudua. O, totoka. Tekivu sara ga vei Sami, o Taito Tabaleka. Toka. Vata kei iratou kece vakadua ya. Me lai cava tiko yani na icavacava ni vula, ni vula o Epereli. Donu. O, a nanavu sara ga. Epereli, na vula i Gasau, e? Io, ni lai cava kina. O ratou na lewe 13. Kena ibalebale, veivakarawabuka ena veimama ni va ena yakavi. Sega, veimama ni ono. Veimama ni ono. Ena gauna mai Viti, e? Right. Ia, a na ka au taleitaka tiko na veitalanoa na macawa mai qo. E so na wekada era taroga tiko mai, na neitou tavioka sa matua tu, me mai kau yani. Ia, e dua ga na itukutuku me vakamatatataki vei keda nikua, o ira era sa ra kau tavioka tiko yani, era sa sauma na nodra subscription. Ia, dua na itukutuku, e 20 na dola ga. 20 ga na dola, na nomu sub, o lako na nodratou Facebook na TGA, Tavioka Growers Association, na nomu sa sauma ga na nomu subscription, sa ra na veitalanoa sara kei na nodratou vakalesilesi ena ivatavata ya. Me sa na mai kau na nomu tavioka. Sa lako sara tiko ga na qaqa tavioka. Ia. E macawa qo sa raica na kava ni vavave, vaka na kava ni vavave ni madrai, ni falawa, sa vica tu, sa tuva tu. Dina. Ena nodratou sa toso sara ga na vavave ni tavioka, Doctor T. Na valawa ni tavioka me vavave me madrai tavioka. Isa, vinaka. O, totoka sara ga. Dua na tamani toso levu, e? Ka bibi sara ga vei keda ya meda yalovata, e, da veilomani, da soli vakasama, da taleitaka tale ga kina na ivatavata qo, ni da vosa ga na vosa vakaviti, e rawa ni matata na noda veitalanoa. Ke vuqa sara era vakatataro tiko mai, keirau sa qai solia yani vei ira na gaunisala mera veitaratara kina me rawa ni lai usa mai na nodra tavioka. A tekivu sara ga ena vula i sevu, sa sevutaki tale ga kina na iqaqi ni tavioka mai Colo-i-Suva. Dina sara. Da vakavinavinaka sara kina vei iratou na Tavioka Growers Association. Io. Ni sa tekivu na qaqi tavioka. Dina sara ga. E totoka vakaoti. Io, vei keda qo, e au mada ga dua vei ira na susu mai na kana tavioka. Ia gauna qo, na tavioka sa dua tale ni vakatagedegede i cake, e Lavo? Ena gauna ya kevaka sega vakaca ni tavioka ni kadrala. Ia. O na lau viri tale kina. E, Tarisi, lai kauta mada mai na ka ya, kevaka o bese tu. Ia, lau viri yani. O vuka na tavioka. Ia na gauna qo na tavioka ya sa qaqi kece, Doctor T. Dina. Sa qaqi. Ia, tavioka kadrala, tavioka loaloa, se cava sa manata tu na tavioka. E qai vakayagataka na kena bulabula vinaka. Donu. Vakamacalataka tiko noqu kai Ratu Jose Rayawa. E totoka dina. Donu. Tei ga vakalevu na tavioka, ke levu tiko na nomuni qele, lai vei kemudou na takona, Lavo. Kerekere sara ga. Me tei, me eka na tavioka, me eka. Io, e? Io. Io. Kerekere ga me kua na cavu tavioka vereyaki, kua tabu. Sa na lai coba yani na dua na video. E? Na gauna o cavucavu tiko kina, sa na laurai toka ni o cavucavu toka. A talanoataka mada, e, Doctor T, dua na italanoa. Sa dua ga na kena veiwali. Dua na italanoa, io. Clear, sa kila tu na wekada na italanoa qo, e. Talanoa tiko mai vei au dua na wekaqu na macawa sa oti. Io. E, ka koya Lavo, mai na koro. O taukei ni tavioka, sa matua na tavioka i ra. Io. Koya cavucavu tiko i ra, sega ni kila koya. O koya mai butako tavioka. Io. Sa cavucavu tiko mai na ulu ni veitavioka mai cake. Oi, io. Sa dina. Io, i ra e matua, i cake a sa bera matua. Wavoki sara yani o koya, lai rai yani cake. Rai yani o koya sa cavu tu na tavioka, sa rarawa. Sa via lako vei turaga ni koro, me lai tukuna turaga ni koro me kaci mada, me lako mai na ovisa me mai vaqaqai. Io. Sa qai vakasamataka, kua, qo na wekaqu ga. Sa qai vola koya e dua na tikina kateni, e dua na ivola, sa qai tukuna vua, isa, kerekere kemuni, kevaka o ni cavu tavioka, kua ni cavu tavioka na sara qo, ni lai cavu tavioka yani ra. Baleta tavioka tiko mai ra sa matua. Lako sara koya vale. Oti e vica e rua na siga, qai lako mai, qai mai raica koya na note ka qo, sa sega ni volai tu mai cake na note ya. Sa kau mai sa mai volai toka e ra. Volai toka dua na note cake, sa veisau ga na kateni ya sa volai dakuna. Oi, mo mai cavu tavioka i ra qo, mo tobo. Raica. Ena cavu tavioka vei ira kina. Io, donu sara ga. Io. Io, vinaka cake mo cavucavu toka, mo bobo toka. So kere tavioka. Io. Ke sega kerea na tabani tavioka. Qori lai tea na tavioka. Tea na tavioka. Donu sara ga. Vinaka vakalevu Lavo. Kemuni vaka o laurai toka ni o ni dau tei tavioka. Io, sa da veivutuni. Io. O ka sa da veivutunitaka ni da sa, io, da vinakata sara ga me da teitei vakalevu. Io. Dua na wekada vaka e veiwalitaka tiko mai, kaya tiko mai o koya na madrai tavioka. Io. Vei koya na wekada koya dredre tiko mai ya, qo sega tale ni veiwali. Io. Na ibuli ya, vaka sara ga na ibulibuli ni madrai. Io. Io, sa sega ni valawa. Io. Sa tavioka. Io, totoka vakaoti. Ni o na kania, ena vakaruataki tale na nomuni yabaki. Io. So, raica sa levu mai na nodra veiwali na wekada. E sega, e sega. Na tavioka e laurai ga kina ni gluten free. I kila na gluten free, Taris? Io. Ena, na koya na ka dau kabikabi tu na noda gagaca. Io. Ni siro yani na tavioka, na ka kece ya, na dreta kece vakadua koya. Ka sara ga vakamacala tu na vuniwai ni tavioka. Kemuni, vakarokorokotaka na noda rai. Na veika e koto vei keda na madrai vata kei na tavioka. Ka ga na uto, e? Io. Io, sa da tekivu mada ga na tavioka. Sa vinaka vakalevu vei keda na, vinaka, vinaka. Na wekada, vinaka na vaki mada, e? Io, dua mada na kena yani me vakamalumutaka tu na rarawa. Ei, kua ni cavu tavioka vei ira yaki. Kila, o Divu na turaga ke a tabua koya o toka ni tavioka. Isa, io. Ka dina sara. A sa na vakacegui vua na rarawa. Io. Ena taumada vua vei na taba ni tavioka. Ni bera ni soli vua na kena tavioka. Io, sa na yavayava ga me cici. Io, vinaka vakalevu. Isa, ni bula vinaka. Io. Toso tiko na veitalanoa na tavioka. Tei vakalevu na tavioka. Vei kemudou na takona Lavo, e? Dina sara ga, io. Vinaka, nikua keirau nanuma tiko me da raica mada o ira na yaca rogo ena yasana o Ba, e? Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sa vola tiko mai na yaca, sa vica na yaca sa ra yaca tiko mai qo. Se bera ni da cavuta mada na yacadra o ira na turaga marama rogo ni yasana o Ba. Na vica na yaca ra gole mai qo me baleti iratou na wekada na Solomoni, e? Io. O Kelepi Abariga, tiko qo mai na veidelana Nukunuku mai na Tokalau e Loma. Bula vinaka weka. Io, bula vinaka Gebi Abariga. Io. Dau kacikacivaki tale tiko ga mai Okaladi o Malcolm Andrews. Vaka tale ga kina o vuniwai Eseta Mateiviti Tulavu. Dua vei ira na turaga tamana tale ga, o talatala Robo, talatala ni lotu chachi, e dua tale ga vei ira na turaga ni Solomoni sa mai veiliutaki tu ena veiqaravi ni lotu chachi mai Viti. Vinaka vakalevu. Na veidredrevaki sara tu vei kei ira na wekada ga baleta na tavioka. Au kere veivosoti sara. Keirau sega ni via welitaka na tavioka. Io. Tukuna tu ga dua na kena icavucavuti ya me rawa ni da marau tu kina, e? Donu sara ga, donu. Me da raica ga vakabibi na noda yalomatua, me da teitei, me da mamaroroi. Tei ga kena levu ga kena vinaka. Io, na bula mai Viti, so mada ga na wekada sa ra veitataro tiko mai qo na dredre ni bula, e ka dina sara. Io. Na dredre ni bula, na bula vakailavo ni matanitu. E sega wale ga ni Viti, Viti matanitu lailai. Na vanua oqo e Amerika, tamani matanitu levu. Io. Ia ni malumu mo koya me malumu sobu, sa na vagaya. Dina. Vakasamataka ira sa ra lai kere, e veivuke tiko vua na matanitu, sa lako tiko ga yani na volekata na 100 na milioni na tamata. Sa sega na cakacaka. Ia mai Viti na ka vinaka mai Viti, Doctor T, ni tu na qele. Me da vakayagataka, me da teitei ga vakalevu. Dina sara ga. Vinaka vakalevu Lavo. Ia, vinaka vakalevu sara. Sa da na gole yani qo na noda veitalanoa me baleta na yasana o Ba. Tomana tale tiko na kena ikarua ena wase tiko vakatolu na veitalanoa nikua. Eda na veitalanoataka tiko na ulutaga me baleta na wai. Ena kena tiko na tobu ni wai ena yasana o Ba. Eda na rai tale tiko ga na kena mai tara na rara ni waqavuka levu e Nadi. Kei na kena ikatolu eda na raica yani na veika me baleta na iqaqi ni suka era kune ena yasana o Ba, e. Ia ni bera ni da gole yani, eda na raica mada qo e vica na yaca ra gole mai qo, Vilimoni Naliva, o koya e dua vei ira na dau ni veivacu ena yasana o Ba, totoka. Io. Vinaka vakalevu. Dua tale ga qo Vijay Singh, varogo i Viti ena buturara ni qito golf. Koya e wili tale ga ena yasana o Ba. Vica tale na yaca, Lavo? Io, au vakasamataka tiko, Doctor T, na veivanua kece ni noda bula ena dua na matanitu, era kune vakalevu kina na wekada qo. Na wekada na ratou na kai, na qo kai mai Ba, e? Ratou na matauvu, Doctor T. Dina. Na buturara ni bisinisi, na buturara ni qito, na teitei, na politiki, na lotu, na vuli, da raica na kena buli na iyaya vei ira na wekada na Idia. Manufacturing and production. Era kena dau vakalevu mada ga na yasayasa vaya vakaBa. Nadi, Lautoka, vata kei na taudaku ni vei, i noda koro lelevu ya, e tu kece kina na vuna ni buli ya, e. Vaka tale ga kina na saravanua, vata kei na vuka, vata kei na veilakoyaki, e. Dina. Ia, na iqaqi ni dauvu. Era, o dua na ka o Doctor T au vakasamataka tiko na yasana qo, e dua na ka kena da raica kina, era veimaliwai vinaka na kena tamata, dua na sa lako tiko na macawa sa oti. Io. Io. O ratou na wekadatou, vata kei ira na wekadatou na taukei ni vanua, na momo levu na tabusaka ena veibulou, ena yasana o Ra, vata kei ira na vasu era mai vakarorogo tu me lako sara na gauna, na gauna vakoloni. Nodra lako mai na wekada na Idia. Io. Era mai soli vei ira na lisi, era mai cakacaka. E sega vakadua ni ra vakayavalati na nodra bula. Dina sara ga. Vei kina qo Vinod Patel. Vinod, io. O Manu Bai. Manu Bai, vica na yaca sa ra biu mai qo. Sa dina. Mahendra Chaudhry. Wow. Mahendra Chaudhry vata kei Bavadra. Rau lako rorogo mai na yasana vakaturaga qo. Dina sara. Ena veiliutaki mada ga vakamatanitu. O na momo levu, o Ratu Joseva Iloilo. Na president. Dina taucoko. Mai Viseisei, Ratu Ovini Bokini. Isa. Io. O rau na veiliutaki na Prime Minister vakacegu, Timoci Bavadra, vata kei Mahendra Chaudhry. O na momo levu, Ratu Tevita Momoedonu. Isa, ko tale ga vukivuki ni Prime Minister. President, io. Isa. Vata kei Apisai Tora. Io. Io. A mada ga, o koya mada ga sa qai lako yani. Sa totoka vakaoti. Vakavinavinaka sara tiko vei kemuni kece na wekada na yasana o Ba, na veika o ni sa cauraka se o ni sa cau ki na noda vanua. Vakavinavinakataka sara tiko yani vakalevu vei kemuni. Io, Motibai Group, e dua ka tiko na wekada qo. Motibai Group, Motibai Group of Companies, e? Io. Io. Era veimaliwai vinaka, e sega ni ra vakasosataki, e soli vei ira na galala me ra cicivaka na nodra bisinisi. E qai sega ni raica me da dua na tiko yavavala vei ira na taukei ni qele, na taukei ni vanua, ira na momo, na tuqaqua, e? Dina sara. Mai Ba vata kei ira na veibulou, vata kei ira na vulagi era mai caka bisinisi. Ka dina. Vinaka na nodra veimaliwai, era veilomani, era cakacaka vata. Io, vica tale na yaca era gole tiko mai qo, Sela Toga, mai Saunaka, o Joe Levula, Isei Lewaqai, o Wise Nacuqu, o Filimoni Delasau. E mada ga e vica na yaca era keirau cavuta rawa mada ga qo, e? Dera na Lagi, e? O ratou kece na gone mada ga ra qito tiko qo. Levu sara ga vei ira era gole mai ena yasayasa vaka-Ra. Totoka vakaoti. Veivacu, na soka, rakavi lelewa vitu. Vaka tale ga kina na golf, e? Kei na veimataqali qito ga da vakasamataka. Dina sara. Io. Au dau raica tale ga, Doctor T, era sega soti ni ra dau tukutukuni ira vakalevu. Orait. Ia era cakacaka ga, e? Dina sara. Ka da vakasamataka na noda itaukei, na noda itovo dina ni bula. Sega ni dau kacivaki keda vakalevu. Io. Me qai vosa ga me tata ga na noda cakacaka, e? Dina sara ga. Io. Totoka vakaoti. Vica na itukutuku au raica, Doctor T, baleta na veitauni, kena tekivu, na city o Ba, se da kaya na koro vakavavalagi. Io. E tekivu o koya na 1939. Na gauna ya eratou digitaki kina e 15 na mata me ratou councillors ni na city o Ba, e. Mai na 1996 na wiliwili ni lewe ni vanua ena tauni qo o Ba e 14,596. Na city o Lautoka, 1929. 16 na councillors, e 52,220 na kena iwiliwili ni lewe ni city qo ena 2007. Sa dina. Io. Qai raica koya tekivu koya na 19. Veiyabaki kece era tekivu kina. Tekivu kina, e 1929, e. Sa qai o Nadi, tekivu na 1940, ena 2007 na kena iwiliwili 42,000. 46, e? Io. 1946. 1946 tekivu kina. Vata kei Tavua, 1992, 2418, e. Io, kila, rairai sa na levu sara qo. Io. Tavua, e? Io, ia na, qo na wiliwili mai na 2007, e? Io, baleta sa levu sara ra gole yani na lai cakacaka, e? Dina sara ga. Io, io, se vakatavua. Io. Io, se totoka, totoka. Io. E cava tale o kunea, Lavo, e Asau vata kei na Mamanuca? Io, so na ka ga qo, au vakabauta sa kila tu e levu na wekada na sasa vakara. Io. Na kedrau wasei tiko na vanua qo na Mamanuca Chains, e? Na yatu Mamanuca vata kei na yatu Yasawa. Io. Io. So era nanuma ni vaka na veiyanuyanu qo Beachcomber, o Mana, e levu mada ga era nanuma tiko ni sa yatu Yasawa kece ya. Ya sa yatu Mamanuca tiko mai, e? Io. O Beachcomber, o Mana, Namotu, o Eori, Manu, o Nautanivanua, e yacana tiko yadua. Nautavonu. Nautavonu, e yacana tiko yadua. Tavarua. Io, Tavarua. E, Tavarua na vanua kilai levu ena veiyasai vuravura. E tu Mamanuca. Io, vakasamataka mada ga, Lavo, mo talanoataki Tavarua mada, e, noqu a gole mai ke na 1993, noqu a mai vuli. Dua na ka nodra dau raici au na kai Hawaii, taukei ni vanua, era dau taleitaka ni ra raici au. Na vanua ga ra dau cavuta, cavuti Tavarua. Ra qai tukuna ga, kemuni ni marama ni vei, o marama ni Viti. Ra cavuti Tavarua. Ya mada ga se gauna makawa sara ya. Me yacova oqo, dua na ka na binibini kai Hawaii, ko era dau vakatasisisi ena dela ni wai, era se gole tiko yani qo i Viti me ra laki vakatasisisi, surfing, e? Io, totoka vakaoti. Io. Tiko tale ga Cloudbreak, e? Qori. Na veivanua kecekece qo, era tiko kece na yasayasa vakara. Io. Era lako tiko ena saravanua me ra laki butuki Viti, io, e tiko ga na yasayasa vakara. Totoka. Ia na veiyatu yanuyanu lalai tiko mada ga tiko na Mamanuca. Io. Ia na Mamanuca e wili tiko ena yasana o Nadroga kei Navosa, e? Io. So ni vakasamataka tiko Tavarua, Yanua, Tavua, Matamanoa, Tivua, Kadavualailai, Kadomo, o Modriki, o Navadra, Tokoriki, Malolo, Treasure Island, Navini, Monu, na veiyatu yanuyanu kece qo, e? Ia e Mamanuca. Ia ni da lako Yasawa, sa da kila tu ga na yatu Yasawa, e? Io, yatu Yasawa, au via tukuna tiko ga na macawa mai qo. Io. Ena mai noda vulagi tale tiko ga kina o Doctor Julie Field. Ko na gone yalewa ni Merika, e professor tiko mai na university na Ohio State University. O koya kelikeli mai Nadroga, a kelikeli tale ga mai Yasawa. Au via tukutuku tiko ga ni vei kemuni na vakarau Siga Tabu mai qo. Ena gole tiko mai kina o koya me na keirau na veitalanoa ena 12 na kaloko, ena Siga Tabu, ena macawa mai qo. Doctor Julie Field. Mo ni gole mai kina, baleta ni keirau na veitalanoataka tiko kina na kelikeli mai na yatu Yasawa. Donu. Ena qai mai cavuta tale ga na macawa mai qo na veiyatu yanuyanu na loma ni yatu Yasawa, e? Io, donu vinaka. Donu, Doctor T. Io, donu vinaka. Vinaka. Io. Ia ni veicavuta tale ga qo, Lavo. Io. Dua na ka keirau a vinakata me keirau cavuta me baleti na vanua o Navo, e? O kila na koro beka o Dratabu. Io. O kila na macawa sa oti, a sega soti ni matata tiko vei au na itukutuku me baleta na koro o Dratabu. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei talatala Luke Mudu, Mudu Nasau, tiko qo mai Wellington, vakabula sara tiko vei talatala kei Radini talatala, vakavinavinaka tiko vei kemudrau, nomudrau veiwasei tiko mai ena nona rau kaya tiko mai me baleti Dratabu, e wili tiko i Navo. E, se cava na nodratou icavuti, Lavo? Ia, na momo levu na Tui Navo. Na Tui Navo. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei turaga talatala, talatala Luke. Au mani vakamacalataka tiko vei talatala Luke, noqu a cakacaka tiko na Fiji Museum. Keitou a gole yani na koro Sanasana. Koro Sanasana e voleka tiko yani qori na baravi i Natadola, e. Keitou qai gole sara i, keitou lai sovusovu i Sanasana, keitou qai gole na dua na yanuyanu, na yacana o Navo. Keitou laki vakadidike kina baleta ni sa tuva tiko so na ituvatuva me sa tekivu caka i kea na otela. Na neitou cakacaka mai na museum ni se bera ni dau caka na vakekeli, vakataka ya koya caka ya mai Tuvatu. Keitou sa dau liu me laki caka na mapetaki ni qele, me kakua ni vakacacani na koro makawa. Kevaka na mani laki vakacacani, sa tiko na kena ivola tukutuku, e. Keitou laki cakacaka sara tiko ga ena yanuyanu o Navo. Sa dina. Io, Lavo. Ia qai ni veitalanoa kei talatala Luke Mudu, a sa qai tukuna o koya, ia na gauna oqo, na wasewase vou oqo na gauna mai vakakoloni. Sa qai ratou wasa ga ratou me tikina o Nadi, e. Donu. E, vua na momo levu na Vatulevu, na Vatulevu, na Tui Nadi. Na Tui Nadi. Io. Ia da qai raica kina ni vakamacala tiko gona o talatala Luke Mudu. Ni kaya tiko o koya Na veionadi era dui turaga ga na veivanua. Io, ko na yacana vakadavu na Manu Duitagi, e? Manu Duitagi. Io, totoka dina, e dua na cauravou e vakauta mai vei keirau so na itukutuku. Me baleta na yasana o Ba, sa totoka dina. Io. Na veika keirau mai vulica kina, ni kilai tiko gona ni o Nadi e sega ni vakataka beka na yasana o Namosi, e? Sa na yasana taucoko o Ba. Io. Me yadua ga na turaga ena yasana taucoko o Ba. Io. E so era turaga ga ena nodra dui vanua. Totoka dina. Io. E vakaraitaka ya na nodra turaga qaqa. Nodra turaga qaqa. Io. Io. Ni da vakasamataka tale ga ni levu na gauna na veivanua vakaturaga oqo, na veitikina o Ba, na veikena veikorokoro, era veimaliwai vinaka tu. Na gauna mada ga e sa bera ni lako mai kina na valagi. Baleta ni tu na nodra isema. Dina sara ga. Era veiwekani tu. Io. Io. Ni da qai vakasamataka tiko na qai yaco mai na gauna vakoloni, na gauna yaco kina veivaluvaluti ya. E sega ni nodra itovo na wekada. Io. Io. E rawarawa tale ga nodra mai ciqoma na lotu. Na veika kecekece ni ra lako mai na vulagi me caka na bisinisi. Ni sa vatu ya na yalodra. Dina. E rawarawa na nodra solia. Totoka. Ia na veivanua e Viti raica e yavavala tiko vakalevu na veika kecekece ya. E de dua beka ga na kena irairai ya na gauna makawa. Dina. E a vatu ga ya. Dina. Ia na vei iratou na momo na yasana vakaturaga i Ba. Io. Da raica era veiciqomi. Na kena ivakadinadina ga da raica tu nikua. Io. Nodra mai bula vakacegu na vulagi era lako mai era mai vakaruru tiko ena nodra dela ni soso, e? Dina sara ga. Sa dua na ka ni veivakalougatataki levu. Io, me vaka e vakamacalataka toka mai qo Eparama, e? E vakamacalataka tiko mai o koya ni a 24 na matanitu vanua. Sa dina. Ena loma ni yasana o Ba. Tiko sara ga qo vei au qo na kena yaca mo na cavuta yani, kevaka e donu beka vei kemuni. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei ira kece na momo, vei kemudou kece sara na veiwekani. Ena nomuni wasea tiko mai, baleta ni sega ni wasewase tu vakayasana. Na yasana na wasewase vakoloni, e? Na gauna makawa e tu ga na nodra vanua ga. Dina sara. Polity. Io. E tiko ga na nodra vanua, ko ra dau tukuna tu na matanitu vanua, io, baleta ni sega ni ra qali na dua tale na vanua. Io. Era matanitu qaqa. Na nodra sa qai gole mai na matanitu vakoloni, sa ra qai mai semasemata eso, ra vidavida eso, me rawa ni ra rawarawa kina na nodra veiliutaki. Qo keirau na cavuta mada yani na 24 na matanitu vanua. Kila daru na yadua e lavo, se daru ya lima. Daru ya lima donu. Daru ya lima, e? Io. E lima vakavaqa e dua na kena ka, io, right, donu. Na kena imatai i Tavua, vakaturaga i Bila, i Navotukuyawa, ki vua na momo na Tui Tavua. Kena ikarua na vanua o Vitogo. Vakaturaga i Sukanacagi ki vua na momo na Tui Vitogo. Kena ikatolu na vanua o Vuda. Vakaturaga i Vunisei ki vua na momo na Tui Vuda. Kena ikava na vanua o Sabeto. Vakaturaga i Betaraurau ena dela ni yavu i Erenavula ki vua na momo levu na Tui Sabeto. Kena ikalima na vanua o Nadi. Vakaturaga i Nakuruvarua i Navatulevu ki vua na momo na Tui Nadi. Sa dina, qo na 24, na bilo ni vanua, e. Na kena ikaono na Waka, na Lagi, na momo na Tui Nawaka. Kena ikavitu i Magodro, na Royasi, na momo na Tui Magodro, e. Na kena ikawalu, kawalu ni vanua, Rukuruku, vanua o Kai ni Yasawa, i Erenavula, na momo na Tui Rukuruku. Kena ikaciwa na Sesevia, na vanua na Sesevia, vakaturaga ni Naoca Tabua, na momo na Tui na Sesevia. Vata kei na kena ikatini, o Tabua Tolu, na momo na Tui Naloto. Rogorogo vinaka. Kena ika-11, na vanua Naloto, i Tiliva Sewa, ki vua na momo na Tui Caunisa. Kena 12, na vanua o Yasawa. Vakaturaga i Vatanitawake, ki vua na momo na Tui Yasawa. 13, Nacula. Vakaturaga ki na vanua o Drola, ki na dela ni yavu o Nakorotuilagi, na momo na Tui Drola. Kena ika-14, na vanua o Naviti. Vakaturaga ena vanua o Naviti, ki na dela ni yavu nei Lesu, ki vua na momo na Ratu na Tui Naviti. Sa dina. Okay, na 15, awa, mo na vakalevutaka vakalailai. Okay, 15, na vanua o Marou. Vakaturaga ki na dela ni yavu o Nadikilagi, ki vua na momo na Tui Marou. Kena ika-16, Sorokoba, vakaturaga i Koronubu, i Suelevu, i Ba, Namomo na Tui Ba. Isa. 17, Tilivalevu, vakaturaga vua Namomo na Taukei Nubu. 18, Nailaga, vakaturaga i Koronubu, i Suelevu, Nawai Viluri, Namomo na Tui Ba. 19, Iakete, vakaturaga na Marama Levu. Na Maravu Levu. Na Maravu Levu, Namomo na Tui Iakete. Vata kei na kena ika 20, Qali Yalatina. Vakaturaga saka ena vanua i Yalatina, Namomo na Tui Yalatina. Naka. Ka 21 ni vanua, ena vanua o Vaturu, vakaturaga ena yavusa e tolu, ena dela ni yavu i Vaturu Levu, ki vua Namomo na Kai Taukei. 22, Yaqeta. Vanua o Yaqeta, ena dela ni yavu o Nawavuso, ki vua Namomo na Tui Yaqeta. 23, ena vanua o Waya. Vakaturaga ena vanua o Waya, ena dela ni yavu o Nalotu, na vua Namomo na Saubuli na Tui Waya. Kei na kena ika 24, ena vanua o Viwa. Vakaturaga ena vanua o Viwa, ena dela ni yavu o Gaunavou, vua Namomo na Tui Viwa. Vinaka vakalevu, Doctor T. Qo na totoka vakaoti. Qo na veimatanitu vanua, e? Ra vanua qaqa. Ia, kena ibalebale kevaka eda kaya na, e dodonu me 24 beka na veiyasana se na veitikina. Totoka. Veiyasana. Ia. Ena vanua qo baleta era dau tukuna mai ka na vakaturagaraga, e? Era dui turaga ga vua na nodra vanua. Ia. E sa mada mai cokovata me yasana taucoko o Ba. Ena wasawasa levu sa yaco tu na gauna nikua, e. Se cava nomuni rai? Io, qo e ka vakavinavinaka sara vua na turaga ena yasana o Ba, vakauta tiko mai o koya na itukutuku qo, meda mai veiwasei kina, meda vuli vata kina, kere veivosoti tiko beka yani, kevaka e cala beka eso na ka keirau cavuta, keirau kere veivosoti tiko, kevaka o rawa ni veivakadodonutaki mai, ni qai biuta mai ena taqa ni veva qo, meda vuli kece kina. Vinaka vakalevu, vinadu. Vinaka, vinaka John T. Koya levu na veivakavulici, so na ka e nanuma tiko o koya me vakadodonutaki. Vinaka vakalevu na cau tiko mai, e? Ia, vinaka. Io, vakavinavinaka sara vakalevu yani kena gadrevi me mai wasei, e? Na itukutuku qo, me vaka ni keirau a sega ni cavuta rawa na macawa sa oti, ni a se qai tekitekivu ga ni noda veitalanoa. Ia keirau nanuma me qai mai wasei na siga nikua. Vei kemuni na solia tiko mai so na ulutaga vou, ni qai biuta mai da qai veiwasei vata kina, e? Totoka vakaoti. Donu. Io, keirau nanuma gona nikua, meda tomana tiko ga na noda veitalanoa, meda raica na veika e kilai tani kina na yasana o Ba. Ena tolu na ulutaga levu qo, me baleta na wai, ena vakaso ni wai, e kilai levu kina. Kevaka e sega na vanua o Ba, ke levu na veivanua qo e Viti, era sega ni gunuva tiko na wai bulabula ena tiki ni gauna qo. Ko gona kina au via gusui keimami tiko kina na veiyasai Viti, se na yasana mada ga na yasayasa vaka-Ra, ena kena tiko ni vakaso ni wai mai Vaturu. Kevaka e sega beka na nodratou lomasoli na qase ena vanua vakaturaga o Vaturu, kevaka e sega ni eratou gunu na veikorokoro kei na veivalevale kece e tekivu mai Momi, me yaco beka yani vei dua tale na vanua voleka yani, me gole sara yani vaya voleka tale yani Rakiraki. Na vanua e goleva na wai, e. A totoka dina na veiqaravi ena nodra solia tu na nodra qele na wekada mai Vaturu, e Lavo? Io, dua na ka meda vakavinavinaka vei ira na momo, na veituraga bale, na veivanua oqo, e. Era solia na nodra iyau. Dua na ka dau. O i Momi, io. I Nadroga, me lai yaco sara i Teidamu. Sa dina. Teidamu me sivi ga o Lautoka voleka ni Ba, e? Sa dina. Na vanua kece i loma ya, era vagunuvi ira tiko o Vaturu. Sa dina. Io. Dau vakasamataka na nodra yalovinaka na veituraga bale qo. Io. Au dau vakasama sara ina koro, Doctor T, e? Ni dau caka na veitalanoa vei ira na vo ni veimataqali, mera dau, me da kaya beka mera dau. Vakataka mada na mape, talanoa, talanoa tiko Lavo. Na ka mera dau sega ni dau yalorawarawa mera solia na nodra iyau bula, e? Me mai vakacakacakataka na matanitu, me rawa ni bula kece kina na wekada kece i Viti taucoko, e? Io, Lavo. Ia, baleta kevaka e sa rawa tiko ga vei ira na wekada qo mera solia na nodra qele me tei na dovu, kila, caka na rara ni waqavuka, ka kecekece qo me bula na matanitu, levu na veiyasana tu, tu tale ga vei ira na iyau bula. Rawa ni dusia sara mada qori Lavo, na ka sa tu qo ina mape qori. Io. Tiko qo na airport e Nadi. Tiko qo na dam o Vaturu. Io. Io, toso vale ni yasana totoka mai kina o Monasavu. Monasavu. Io, tou na qai veitalanoataki Monasavu na yasana o Naitasiri. Naitasiri. Io. Qo me da raica mada ga na mape. Au kila ni vuqa vei keda na iTaukei, e vuqa tale ga vei keitou na sa mai yabaki se beka i vavalagi. Vuqa vei keimami sega tiko ni kila na vanua e tiko kina o Vaturu, na ivakasoniwai. Dua dina na ka bibi qo me da kila. Io, qori Lavo. Sa qai tiko qo Koro Yani tu. Io. National Park, daru veitalanoa mada sa. Donu sara ga, raica ratou veivolekati toka. Tiko qo Nausori Island, e? Io. Ni mai tau kina dam qo ni veidelana kudukudu qo, o koya era vakasosoga tiko kina veiucui ya me lako mai va na dam, e? Io. Vakabula sara tiko vei iratou na lewe ni koro o Nagado. Io. Vaka tale ga kina na koro Natawa, e? Io. Vakanakonako sara tiko vei kemuni na veiwekani ena nomuni yalodina vei ira na nomuni qase. Io. Ena nodra solia tu na nomuni qele. Dina sara. Me veivagunuvi tu na ivakasoniwai qo mai Vaturu. Io. Na Vaturu Dam, e? Ena kena vagunuvi tu na tamata tabusaka yani ena dui kaikai. Io. Era bula tu ena vuku sara ga ni vakasoniwai qo. Dina. Tiko tale ga kina na koronivuli, e, Vaturu District School. Qo dua na koronivuli e vuqa sara vei ira na gone ni Vaturu era vuli mai kina. E toki vakava na koronivuli qo Vaturu District School. Ena 1917 sa qai mai wili kina me koronivuli ni matanitu. E toki vakava na kena imatai, e a tekivu mai Yavuru, Yavuru beka se Yavuni? Yavuni. Yavuni, vosoti au, Yavuni. Sa qai gole yani Wacalevu, sa qai toki yani Mala. Na kena ikava ko sa tiko kina tiki ni gauna oqo na koronivuli na Vaturu District School. Sa dina. So tale ga vei kemuni na rogoca tiko na Mala Young Boys, sa dua na matatimi ni qito rakavi. Era gole mai kina, dua vei ira na gone vo, e cauravou dau qito mai kea, o Vereniki Goneva. Sa dina. E lako sara ga mai o koya na vanua oqo Vaturu. Io, ko gona kina, vei ka bibi me da cavuta na yacadra na gone era gole mai na vanua o Vaturu, ena nodra vakavinavinakataki tiko na tiki ni aua oqo, ena vuku ni nodra solia tu na nodra qele o ira na nodra qase. Da sega beka ni kila, oqo beka na veivakalougatataki e soli vei kemuni na taukei ni qele, e? Ena nomuni lomasoli tiko me da vakayagataka na nomuni qele. Ni vakamacala sara yani Lavo. Io. Qo ga na cava na vanua tiko kina na dam na mape qo, e? O Koro Yani tu National Heritage Park. Io, donu vinaka. Io, qo da raica ga qo na mape, dua na ka bibi na noda raica na mape, me da kila toka na vanua era toka kina na veivanua kece qo, Lautoka ya, e, da raica qo Vaturu Dam, e, na yaga ni vakasoniwai gona qo, e tara kecekece na vanua kece qo me lai voleka sara i Teidamu. E, Teidamu sa voleka yani Ba. Sa dina. E, qo na yaloyalo kei Vaturu, ivakasoniwai. Sa dina. Io. Da qai raica qo, e, na kena mai caka na vakasoniwai qo. Au kila ena vuqa na veisau na yaco na dela ni qele. Au sega mada ni kila beka na tiki ni gauna qo, de so beka na koro makawa era sa dromu, ena kena veisautaki na vanua qo. Ke so beka vei kemuni era dra tiko vaka Vaturu, rawa ni o ni talanoa mai, ni veiwasei mai. Io. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena vuku ni nomuni lomasoli tiko na veitalanoa me baleti Vaturu. Io. Qo tale so na kena itaba, ena kena maroroi tiko na wai, me da rawa ni da bula tiko kina vei kemuni na tiko mai na yasayasa vakara. Io. Kila Doctor T, na yabaki tale ga na 2004, e a vakayagataki tale ga na wai qo me caka kina e rua na hydro, e? E rua na project e rau a digitaki gona na vanua qo Vaturu vata kei Wanikasou mai Monasavu, e? Na kena vakayagataki na bibi ni wai, sega wale ga ni gunuvi na wai. E vakayagataki tale ga me qaqi kina na livaliva, e? Na project qo ratou veivuke kina vakalevu na matanitu. Ena nona vinakata o koya me maroroi na yaubula, e? E rau mai cakacaka kina na project qo na Sustainable Energy Limited, e rau mai sema kina na EFL, ko sa FEA makawa, vata kei na Pacific Hydro Party Limited, e? Me rawa ni qaqi yani kina e 3 na megawatt na livaliva. Ni sega wale ga ni ra vakagunuvi va na wai, e caka tale ga na veivakalivalivataki me rawa ni vakayagataki na wai ena kena qaqi na livaliva. Sa dina. Vata kei na qaqi ni livaliva tale ga ko e Wanikasou ya, e 6.5 na megawatt, e? Ni biuti rau vata na project ruarua qo, rau project lalai toka ga na hydro lalai qo, e 9.5 na megawatt e rau solia tiko ena livaliva. Me toso tiko kina na grid e Viti Levu vata kei Vanua Levu. Da vakavinavinaka kina vei ira na wekada mai Sabeto. Mai Vaturu, e? Bete Raurau na nodra solia na nodra iyaubula. me vakayacori kina na veika oqo, e. Da raica na kena ka, na kena benefits ya, e vinaka kina na vanua. E rawa ni, i liu dau vakayagataki tu na diesel generator, e. Me pumptaki kina qai vakasamataka na levu ni carbon dioxide, e. Na cagi qo e biuta na, e lako i na vuravura me vakacacana na vanua. Ia na loma ni yabaki na kena dola kina dam sa sega ni lako na cagi ca, e. Sa vakayagataki ga na eco-friendly. Dina sara. Na wai, na hydro, e. Da qai vakasamataka, da vakavinavinaka vua na matanitu. E sega ni dua na noda ivakacavacava e musu na kena caka na rua na dam qo. E rau vakayagataki ga kina ena dua na veivakailavotaki e solia mai e dua na kabani ni na baqe mai Lodoni. Me veivuke me vakailavotaka. Sa qai cakava tu na matanitu me sauma tu vakamalua na kena saumi lesu na, dina sara, na veivuke vakayacori. E koya, da vakavinavinaka sara kina vei ira na wekada mai Vaturu. Io. So na gauna dou lako mai vei au na rai mo vakasamataka beka se na cava beka vakaveidinadinatitaki vei ira na qase ena gauna tekivu kina na Vaturu Dam, e? Io. Tekivu tara ena 1979. Au mani vakasamataka lesu qo sa oti kina na kena soli, na kena tu vakataki o Viti, e. Au dau vakasamataka se na cava beka ra veidinadinatitaka o ira na qase ena gauna ya na kena soli na qele me caka kina vakaso ni wai. Ia, eda namaka ni na soli tiko na veisau beka se na ilavo e veiganiti me nodra na lewe ni vanua. Au a ka ga dau lako tiko mai vei au Lavo, e? Na kena, io. Me kakua ni guilecavi o ira na taukei ni qele ena veidinadinati sa biu taumada ena matanitu mai na 1970, me vakadeitaki tiko na veika e dodonu me soli vei ira taukei ni qele vakataki iratou mai Monasavu, vaka tale ga kina vei iratou na wekada mai Vaturu. Au kila ni tiko beka e so beka na nodra gagadre, de ra nanuma beka ni dodonu me daumaka sara na ilavo beka se na veika e dodonu me soli vei ira. Ya ga vica na ka au nanuma me wasea ena vuku ni noda veitalanoa tiko na kawa iTaukei ena siga vinaka nikua. Vinaka Lavo? Donu vinaka. Ia. Nadi Airport, na rara ni waqavuka. Io, sa raica tiko na liga ni kaloko. Ia. Donu. Sa vo tiko ga qo e veimama ni aua me sa na sema mai. Ia. O Tako. Ia. O Ratu Vaula, e? Ratu Vaula, ia. Sa da na toso sara qo na ikarua ni wasewase. Ia. Oti ga sa da na gole na ikatolu ni wasewase me baleta na qaqi ni suka. Karua qo me baleta na rara ni waqavuka levu e Nadi. Au kila ni vuqa vei keda, eda vuka beka i valagi, eda vuka mai ena rara ni waqavuka e Nadi. Au dau taroga tiko Lavo, e? Isa, eda kila beka se o cei beka e taukena tiko na qele ena vanua e tiko kina qo na waqavuka. Au na kerea, sega ni sauma. Au kila ni vuqa vei kemuni o rawa ni wasea mai na nomuni talanoa. Kevaka o ni via wasea mai, kevaka sega, sega ni dua na ka. Qo e vatavata ga ni noda vakasama beka vakatitobu, e Lavo? Ia. Me baleta na kena soli na qele, matai ya na ivakaso ni wai mai Vaturu. Kena ikarua qo na kena tara na rara ni waqavuka levu e Nadi. Ka sa dolava tu na matanitu o Viti ki vuravura taucoko na waqavuka era vuka mai ena vualiku kei vuravura, ena wasa Pasifika, era mai kele kece vakadua ena rara ni waqavuka e Nadi. Au vakasamataka e Los Angeles na airport vakaitamera qo, e lako i Narita i Japani. Mo lai caka vaqo na flight mai Viti, sa volai tu kina e dua ga na vosa, Nadi. Nadi. Kilai na vuravura taucoko. O Nadi. Isa. Isa dina. Keda vakasamataka, se o tiko mai China, se o lako i Heathrow, se o gutu vua na boto i Amerika. Io. Mo vakaleqa ga na flight i Viti, sa volai tu ga vaka kina o Nadi. Nadi Airport. Nadi Airport, e? Io, Nadi. Dua sa vakamacala mai qo, tiko na qele vakasabete. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, Meli Kanacuva Tuinasakea. Io. Au na cavuta ga yani e vica ga na yabaki, ena vuku ni vakadidike ga ni kena tekivu tara kina na rara ni waqavuka, na 1939. E a mai tara na rara ni waqavuka na matanitu o Niusiladi. Io. Donu vinaka, Tubu i Samu, o Nadi ko. Nadi ko. E? Ka dodonu meda vakavinavinaka vei ira na wekada mai Nadi, io, ena nodra solia tu na nodra qele. Io. Me mai biu kina rara ni waqavuka, kevaka o rai o Nadi, o rai ni dabe tiko qoi. Se o sa kamica ga vei iratou na wekada tou mai Nadi, ni o lako yani qo ratou sa na sogota na rara ni waqavuka vei iko. Isa, au sa na vodo ga, au lai sobu ga i Vunisea. Sega, sega, meda qai vakasamataka. Isa, sa sobu ga i Navua. Ni nodra yalo vinaka na wekada. Isa. So na gauna o keda sa da veitalanoataka ga na ilavo. Dina. Ia na ka vaqo, ni da qai mai raica na nodra yalo vinaka. E so na wekada Ena vanua vakaturaga o Nadi. Dina. Me ra solia nodra iyau. Emeni. Me tara kina o ira beka na turaga ya sa ra yali. Dina sara. Sa ra qai me raica tu na kena vinaka qo era na rawena. Sa dina sara ga. Ia, na kena sa na gauna qo na veitalanoa, veitalanoa ni lavo. Ia. Da vakatikitikitaka mada na ilavo. Da raica mada na cava mada e veitalanoataki tiko. Na wai, na qele, na veikau, na iyaubula, na ka e tubu tu ni soloa. Veivakalougatataki na nomuni, e? Io. Io, vei kemuni na tamata, tabasaka yani o ni tikina qo. Io, sa tukuna mai qo John Timo sa vodo. Me sa na lai vakaduri mai na bolo ni ceva sa moce tu mai Rotuma, e? E vakacegu tu, e vakacegu tu. Sega ni moce. Sega. E vakacegu tu, Lavo. E, ke sega o vuka o lai kele, lai kele koro masamasama. Voleka na koro. Vinaka, vinaka vakalevu Nadi. Toso tale tiko na veitalanoa. Ia. 1939, e a tara na matanitu o Niusiladi. 1940, sa mai oti kina na kena tara ena vula o Maji. Na kena isau vakailavo e rauta tiko ni 250,000 na paudi. E tukuni ni a sauma na matanitu o Igiladi. E? Me vaka ni da kila tiko na gauna ya se gauna tiko vakoloni. Io. Ia, vei tale ga na ka au gadreva me da kila vei kemuni na Lavo, na Takonu, vakarorogo saka tiko mai qoi. Vei kemudou na noqu tau, e, Maji ciqa qo. E, na kena laqua vaka, kena tata vaka Nadroga. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemudou na noqu weka. Na yasayasa vaka-Ra. Ena 1941, me vaka da kila tiko na gauna ni karua ni valu levu, e. Tekivu na 1939. Qai lai oti na 1945 na karua ni valu levu. Kemuni a kila tiko ni na matanitu o Amerika a mai tu sara tu ga i Nadi me kele tu kina na nodratou waqavuka me ratou valuti iratou na wekadatou mai Japani. E? Master Le, au kila Master Le na kila tiko koya na italanoa mai Japani. E, keitou sa na tovolea yani me keitou wasea na italanoa mai Amerika. E? Qo warai ni Amerika mai Amerika mai Nadroga. Qo e Amerika mai Amerika i Sanadua. E? Io, e, io, sa Amerika ruarua mada ga, e? Io. Ia, 1941, gole yani o ratou mai Amerika, o ratou Tutu Tarabu, e, ko ratou tiko qo. Na nodratou waqavuka sa ra lai kele tu ena rara ni waqavuka. Me baleta na nodratou vakavukaca tiko na nodratou waqavuka. Me ratou laki valuti iratou mai Japani. E? Io, na 1945, sa qai mai oti kina na karua ni valu levu, na ika20 ni siga ni Diseba ni 1941, sa qai mai soli na rara ni waqavuka ki na matanitu o Niusiladi. Oi, sa dina. Raica? Sa qai yacana tu na Civil Aviation Authority of New Zealand. E a mai na 1947. Io. Me yacova sara na gauna sa soli kina, me sa qai tu vakataki koya o Viti na 1970, sa qai soli tale mai o Niusiladi na rara ni waqavuka mai Nadi me vakasokara lesu tale mai kei na matanitu o Viti. Sa qai me yacana tu kina oqo na Civil, Ia, Civil Aviation Authority. Civil Aviation Authority of Fiji. Sa qai CAF. Ena gauna Civil Aviation Authority of New Zealand. Baleta ni ra sa kila o ira na waqavuka. Io, kedatou sa ra qai caka kina veivakavulici, me ra kila na kena cicivaki. Ko bibi na matanitu o New Zealand, Australia, ra vukei Viti vakalevu, e. Io. Me veisau na ka ni sa vakarau na tu vakataki koya, e. Io. 1949 sa qai mai toso kina me rarama, me sa qai mai nona kece vakadua. Vica na itaba tiko qo. Sa dina. Rawa ni taura mada qo, Lavo. Donu. Qori, e? Donu. Ia. Awa, mo na biuta mada yani na. E vica na itaba, kalasi vei kemuni sa na rairai kila tiko. Toso sara tiko na noda veitalanoa baleta o Takovalu sa wawa tiko. Sa dina. E? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Qo vica na rara, na vica na itaba, vakavinavinaka vei iratou na Fiji Times. Qo so na itaba e biu tiko mai. So beka vei kemuni na vakanananu lesu, e? Ena vuku ni taba e biu tiko yani qo, ena rara ni waqavuka levu mai Nadi. Dua tale qo, qo na 1965. Sa dina. Vuka mai kina na waqavuka levu qo na Air India. Sa dina. Ena rara ni waqavuka mai Nadi. Totoka dina, e, sa rauta me ratou digitaki na vanua qo ni vakataubutubutu vinaka tu. Sa dina. Ka rawarawa na kena digitaki, e? Voleka i Bati ni Waitui. Io. Isa. Vinaka vakalevu Josaia na vakamacala tiko me baleta na tiki ni qele tiko ena rara ni waqavuka. Sa dina. E vakatokai me o Bonu na Qele. Isa. Vinaka vakalevu ena qele vakasabeto. Sa dina. E dua na ka qo eda vuli kecekece kina ena siga nikua me da vakanakonako tiko. Io. Vakavinavinaka tiko vei iratou na wekadatou mai Sabeto ena vanua vakaturaga o Betorourau. Sa dina. Ena nodratou lomasoli tu me soli mai na qele me mai tara kina na rara ni waqavuka, e? Sa dina. Io. So tale qo na itaba ena vuku ni nodra gole tiko mai na turaga, marama ena veiyasai vuravura, ena nodra curu mai na matanitu o Viti, era curu ga mai ena vuku ni rara ni waqavuka qo na kena dola tu, e? Dola tu na vanua kecekece qo. Io, qo sa na gole yani ki na ulutaga ikatolu, me baleta na iqaqi ni suka. Vinaka. Io, toso Lavo. Io, iqaqi ni suka, da vakavinavinaka, Doctor T, na nodratou lako mai na tabana ni Colonial Sugar Refinery, e? E vaka da sa kila tu na kena italanoa sa roboti Viti tu. CSR. So tale ga na itaba au sa biuta cake tiko ena noda ivolamata. Io. So vei kemuni sa raica tiko mai na iqaqi ni suka mai Rarawai. Io. Eda na raica tale ga na iqaqi ni suka mai Lautoka. Qo na rua na iqaqi ni suka eda na veitalanoataka tiko nikua. Vinaka Lavo, toso. Io, e tekivu na 18, 1880, e? Isa. Io, ni se bera lako ya na matai tu dua na iqaqi ni suka ya tara mai Mago, e? Ni Makogai. Se Wakaya. Wakaya, ni vosota. Tara mai Wakaya. Io, Wakaya. Oti sa qai levu tale na ka yaco mai, sa qai mai caka e dua i Nausori. But ni ratou raica na Colonial Sugar Refinery ni qele vinaka ni titi, na qele vaka Nausori, Suva ya, e? Na 1882, sa qai mai sogo. Io. Na 1959. Io, io, na ka meda kila tiko vei keda na vakarorogo tiko mai. Ko e tukuni tiko e vica na iqaqi ni suka, e? Dua na iqaqi ni suka mai Wakaya, dua na iqaqi ni suka e Suva. Ko e yacana tiko na iqaqi. O ira kece na iqaqi ni suka ya, era yacana beka vakaperitania, they are private sugar mills. Io. E? Era lako ga mai vica na kai valagi ya, dua ya o Joski, vata kei, o cei tale na kena ikarua. Rau a qai mai biuta vata nodrau ilavo me rau cicivaka kina iqaqi ni suka i Suva. Sa qai curu mai na Colonial Sugar Refinery. Qo na kabani ni suka mai Australia. Ia, ko sa qai mai dabe vakadabeca na matai ni nona iqaqi. Mai Nausori. Ia. Ia, e sa qai CSR, e? 1882. Oti ya na 1886 sa qai vakadabera i Rarawai. E voleka na bati ni uciwai levu mai Ra. Me vaka era sa kila tiko. Mai Ba. Me vaka era sa kila tiko na wekada, e? Io. Vata kei na tini, me yacova na 1903. Sa qai vakadabeca na iqaqi ni dovu, iqaqi ni suka levu taudua i Lautoka. Donu. 1903, e? Isa. So da qai raica, da veitalanoataki Rarawai vata kei Lautoka. Baleta ni rau tiko na yasana o Ba. Dina sara ga. Ni qo na cagi ni yasana vakaturaga o Ba, e? Na veitalanoa qo. Dua na ka au dikeva tale ga, Doctor T, na 1904, e a tekivu kina me caka na cane breeding experiment. Na kena sagai me tei so na dovu vovou, me qai laurai o cei vei ira ena rawata mai kina so na bibi ni tani ni suka vivinaka, e. E mai tekivu i Rarawai. Oti ya sa qai kau na breeding, na cane breeding agricultural experiment ya, me sa qai lai toka i Lautoka. Sa tekivu i Rarawai. Sa dina. Ia. Vata kei vei cau tukuni tale ga na 1961, na kabani ni CSR sa qai veisau o koya. 1961, e? Me sa South Pacific Sugar Mills Limited. Sa vinaka tale ga me volitaki na share, e? Ia da qai raica ya na noda veitalanoataki Ba tiko, rua na iqaqi ni dovu. Eda sa kilai vakairogorogo tu na noda vanua o Rarawai vata kei Lautoka, e? Ia, sa vinaka vakalevu, io. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei rau na iqaqi ni suka ruarua oqo, e, mai na Rarawai mai Ba. A tekivu na kena tarataravaki na 1883. Oti na dua na yabaki ni kena tara koya tiko ya mai Nausori. Nausori 1882. 1883 sa qai dola kina, tekivu na tarataravaki mai na iqaqi ni suka mai Rarawai. Sa qai dola ni oti e tolu na yabaki. Na ika12 ni Julai ni yabaki 1886. Sa qai dola kina na iqaqi ni suka mai Rarawai mai Ba. Dolava tiko gona o ratou na kabani qo na CSR ni ratou qali tiko i Australia. Koya gona kina da vakavinavinaka e Lavo ena vuku ni nodra lomasoli mai na kena mai tei tale ga na dovu, era gole tale tiko ga mai kina na wekada na Idia. Na nodra gole mai, vaka tale ga kina o ira na wekada mai Solomoni, mai Vanuatu, ka ra kau gona mai mera mai cakacaka ena veiloga dovu. Koya gona kina tiki ni gauna oqo au gadreva kina meda vakasamataka lesu ena noda gauna vakoloni. Vuqa vei keda na sa bula tiko mai na gauna nikua, eda sega ni da se bula tiko na gauna ya. Ena veika se ra donuya beka mai na noda qase, ena vuku ni ka ya. Ia oqo sa da mai bula tu oqo ena noda veimaliwai tu vata kei ira na wekada na vasu, ira tale ga na wekada mai na veivanua ena Pasifika, sa da qai mai donuya tu na noda bula veimaliwai kei ira na wekada na Idia, vaka tale ga kina vei ira na wekada na Solomoni, e. Na qaqi ni suka mai Lautoka, io, a dola na 1902, e? 03. 1903, e? Mai Lautoka, vakavinavinaka tiko ena vica na itaba e kau tiko mai qo, keirau vakavinavinaka tiko ena Auckland Library. Kevaka vakarorogo tiko mai o Darren Kamali, e cakacaka tiko o koya ena Auckland City Library. Eratou wasea tiko mai eso na itaba ena vuku ni taba ni qaqa ni suka mai Ba, vaka tale ga kina na qaqa ni suka mai Lautoka. Au na wasea mada yani so na itaba, meda sarava so na itaba. Oti ya, sa da na cegu baleta ni sa wawa tiko qo, tako o Ratu Voula, me sa na sema mai ena noda veitalanoa. Au kila ni vuqa vei kemuni na namata sara tiko na nona gole mai o Tako. E, vinaka vakalevu. Qo so na itaba, taba makawa sara qo, da raica toka qo na wavu, se na, ia, na wavu qo e Ba, na uciwai, kei na tauni, e? Isa. E, so na itaba qo, kei na vanua toka mai muri qo, koya vanua sa nakiti kina me biu kina na iqaqi ni suka mai Rarawai. So tale na itaba qo, qo ena loma ni tauni levu mai Ba, qo e donui tiko beka qo na 1947 beka. Dua na gauna era gole mai kina ira na vavalagi, mera gade mai, e? Da raica qo na vanua me gole kina na sitima, se na qiqi ni dovu, e, ka da raica toka mai qo ni sa gole toka mai qo na qiqi ni dovu. Ia, da vakavinavinaka ni tu so na itaba vaqo, e. Vakavinavinaka vei iratou na Auckland City Libraries, na Turnbull Library mai Wellington, vaka tale ga kina e vica na museum mai Igiladi, kei na Australian National University Archives. Ena nodratou solia tiko mai so na itaba qo mai na loma ni tauni mai Ba. Isa, dou bula vinaka na wekada mai Ba, qo na nomudou tauni. Dina taucoko Ben Daveta, e? Ba Province, Fiji's economic power base. Vakadua. Emeni. Inoke Vuniyayawa, Ba to Ba hai. Vinaka, vinaka vakalevu. O Ba, sa o Ba ga, e? Duatani dina. Io. Qo tale so tale na itaba. Qo na qaqi ni suka mai Lautoka. E vica tale na itaba qo e wasei tiko mai. Vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na sema tiko mai nikua, ena vuku ni veitalanoataki ni qaqi ni suka mai Lautoka. Qo so na itaba makawa. Qo tale dua na itaba makawa tale ga. Isa. Vinaka vakalevu Lautoka. Vei kemuni na vakarogo tiko mai na siti levu mai Lautoka. Keitou sa vakabula tiko yani qo na veiluveni mai Hawaii. Vei kemuni kece sara na dau veiqaravi tu ena tabana ni qaqi ni suka. Vakavinavinaka yani vei kemuni na nomuni dau cakacaka vakaukauwa, me yaga kina na veika o ni cakava tiko me bula tiko kina na matanitu o Viti. Qo tale ga e dua na sitaba, se dua na postcard, vakawavoki ena veiyasai Viti, qo na sitaba ena 1976. E taba toka qo na sitima ni vanua mai Lautoka. Vinaka vakalevu Lautoka, toso tiko na noda sarasara. Ia, da vakavinavinaka. Qo tale, dua tale na itaba mai na Auckland City Library mai Niusiladi. Gole tiko yani qo na veitaba ena dua na waqavuka e vuka voli e dela ni o, ka tabaka yani na siti ni suka e Lautoka. Da raica toka qo na vanua e qaqi toka mai kina suka, kuvu toka mai na kena kuvukuvu, me gole sara yani, me kau yani na waqa sa wawa toka mai. Da qai raica na siti levu o Lautoka kei na vanua o Ba, e solia sara tu ga na nodra iyau ena vuku ni bula ni noda matanitu. Io, kila sa koya beka ga ya, kena iotioti ga qo ni taba, au vinakata meu wasea yani ena bibi ni kena tei na dovu, ena vuku ga ni nona lewa na matanitu o Igiladi, me rawa kina vei keda, meda bula rawa tiko kina ena vuku ni kena tei, kena qaqi tale ga na dovu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai. Mo ni kakua ni guilecava.